Good morning, dear brothers and sisters. Please kneel. Please rise for the opening hymn. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels choirs above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are a strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders. Through your miraculous image in these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only with you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our bodies, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us.
In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the Have world, mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, that to have a perpetual fear and love of your holy name. For you never fail to govern, whom you do solidly establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na para ataman kan sa imong linalang. Day minasabutan asin nautoban sa imong kabutan, natamanan ang kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalang gibo, asin ngunyan, namamatian mina ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa piligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamaibi mo kami. Sangaran ka na maasin kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan po, Lunes, sa ika-11 simana sa ordinaryong panahon. Isabay man po niya to ang mga minasunod na mas intention. Pasasalamat, dulot ni Thomas Glenn Perdo. Pasasalamat man kan sa Unar family. Safe travel of Miss Renelyn Basquinas. Dulot ni Lynn Basquinas and family. Gift of life of Eugene. Hali sa Intia family. Mga special na kahagadan for good spiritual, physical health,
and safety of my family. Halik kay Rosie B. Asupardo Cantara and family to pass the assessment. Dulot ni Consercion Escorel. Special nakahagadani Domingo Peñaflor and family. Ni Giselle Asaitun and family. Para sa kapahingaloan kan makalag. Para sa kalag ni Danilo, dulot kan sanyo sa family. Para kay Lloyd, dulot ni Maria. Para kay Jose, halik kay Nilfali and family. Para kay Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara family. Para kay Eleanor, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Para sa kalag ni Victoria, dulot kan SAA Grade School Class 74 and High School Class 78. First death anniversary of Neil, Julieta, dulot ni Heidi Guerrero. Para kay Angelica, dulot ni Sonia Pereya and family. 4th year death anniversary of Joventino, and for the eternal repose of the soul of Jalen Van, dulot kan Saunar family. Corazon William, dulot kan De La Cruz family. Juan Tangdi, dulot ni Teresita Tan Clemente. Para sa kalag ni Napaz, Primitivo Senior, halik sa Perez and Padero family. Para sa kalag ni Romeo, dulot kan Laurinaria family. Para kay Gracita, dulot kan Advincula family. Matindog na po ang gabo sa pagpuan kan Santa Misa. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurang nan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Daw na Lunes, espesyal niya itong idinudulot ining Santa Misa sa pagtaong onra sa mahal na Santo Niño. Padagos kitang magdulok sa indang tabang, asin intersesyon para sa satuya pong mga pangangaipo. Siring man, pasalamat sa mga biyaya na padagos niya itong inaako, lalong-lalo na ang biyaya ng buhay na itinaos sa tuya. Ngunyan, midbidon ta po ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, nagoy pamipi sa kagurangnan ta Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, sinarhon kita sa buhay na daig kasagkoran. Amen.
tabi kita. O Diyos, kusog kan mga nagsasarig sa imo, kaugaying dangugaan sa mong mga pakimaherak, asin hulit akon mayo ka, an kaluyahan in tawo mayong mahaman. Danay mong iwaras ang tabang kan sa imong grasya, tanganing sa pag-utob kan mga tugon mo, mapaugmami ika sa buot asin sa gibo. Uli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa ikaduhang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Bilang mga katabang ni Kristo, kami nakikimaherak na ang biyaya ng Diyos da inindo pagsayangon. Sinabi niya, sa panahon ng biyaya, dinangog ka. Sa aldaw ng kaligtasan, tinabangan ka. Uya ang panahon ng biyaya, uya ang panahon ng kaligtasan. Dai kami nagtataong dahilan ng pagkasala sa kiisay manatawo, tibaad pag-ulog-ulogon ang samong paglingkod bilang mga surugoon ni Diyos. At ngani sa gabos ming gibo, kami nagpapamidbid na mga surugoon kami ng Diyos, mga matinio sa panahon ng kasakitan, kadaihan asing kahorasaan. Pinaghampak kami, binilanggo, pinagkaribukan kan mga tao. Tuod kami sa pagtrabaho nin magabat, sa pagpuka, sa pagkagutom. Pinatunayan mi na kami mga surugoon ng Diyos, huli kang sa mong kabinian, kadunungan, pagkamatinios, pagkamabuot, sa kabanalan na dalisay na pagkaminuutan, huli sa tataramon katotoohan asin sa kapangyarihan ng Diyos. Sinangkap kan mga armas ng katanosan sa tuo asin sa wala. Inandam para sa kaumawan o sa kasupugan, para sa maraot o sa marahay na dangog. Pinaghuna ng mga putikon, dawa totoo ang samong sinasabi. Mga daimidbid, alagad bantog, garong mga naghihingagdan, alagad buhay. Mga pinadusahan, alagad daiginadan, garong mga mamundo, alagad danay na maugma, garong mga dukha, alagad nagpapayaman sa dakol, garong mga daing sa diri, alagad sa diri ang gabos. Ang tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. ipinahayag ning kagurangnan ang sa iyang kaligtasan, Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. baagong awit-awiton sa kagurangnan, huli taguminibo siya nin mga ngangalasan. Ang sa iyang tuong kamot asing banal na takyag, nagdara sa tuya nin kaligtasan. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan, ipinahayag ang sa iyang katanosan sa mga banwaan, nagirumduman ang sa iyang katotoohan asin pagkamuot sa harong ni Israel. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Nahiling kan bilog na kinaaban ang kaligtasan din sa tuyang Diyos, ang gabo sa daga mag-awit sa kagurangnan, mag-awit sa kaugmahan. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Matindog na po ang gabo sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw ng kanbanal na Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Si Jesus nagsabi, itinukdo sa Indo na iniantugon, mata sa mata,
ngipon sa ngipon. Alagad ngunyan, sinasabi ko sa Indo, dahil ka mo magbalos sa minagibo nin maraot sa Indo. Kung sampalon ka sa tuong pisngi, ipasampal mo man an sa ibong napisngi. An buot makiiwal sa imong aning kuahon an sa imong kubing, itao mo sa iya sagkod an sa imong alikboy. An minapirit sa imo na maglakaw sa 2 kilometro, ibahan mo sagkod sa 2 kilometro. Tawan mo ang nagahagad sa imo, asin da imo pagtalikdan ang buot na magutang sa imo. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Na-share ko na hindi sa Indo, nararamdaman ko, may sa sarong parokya na nadistinuhan ko. Iyon iso Ebanghelyo, as in, hinapot ko sa mga parasimba. Sabi ko sa Indo, sisay po digdi sa Indo ang daing kaiwal. O itaasan kamot. Daing kaiwal. Sige daw, kamo daw po. Sisay ang daing kaiwal. Tapos man gari kita may kaiwal ano. Pero nasurpresa ako na may sarong parasimba. Gurang na. Nag-itaas kan kamot. As in, sa haloy na panahon na nadistino ako duman sa parokya, binbid ko po siya. Suplada, mataray. Pinasiguro ko, sabi ko, sigurado ka po na ikang kaiwal? Dahil nga, Father, dahil ako kaiwal. Kaya sinugpunan ko. Pero yako, dahil ka manabarkada. Tama ka nga, Padre. Dahil nga ning kaiwal. Pero dahil man na amigo o amiga. Minsan kaya, ang paghuna ta, minsan may mina-approach sa kuya sa confession. Ako ngaya, Padre, gurang na ngaya ako. Dahil naman ngaya ako nagkakasala. Sabi ko, until we are 6 feet buried under the ground, we are susceptible of committing sins. Yaon pa, ang tentasyon, yaon ang pagkakasala. Paghuna ta kaya, para simba ako, nagnonovina ako, nag-iiba ako sa gabos na prosesyon, dakulon akong debosyon. Paghuna ta, dumana sa na natatapos ang pagsunod yato, kan tugon, kan mahal na Diyos. Ngunyan, sa satuyang Ebanghelyo, we are asked to walk an extra mile in following the law. Kaya magasabi kan kagurang ng digdi, tinukdo sa Indo na ini ang tugon, an eye for an eye. Mata sa mata, ngipon sa ngipon. Alagad ngunyan, sabi kan kagurang nan sinasabi ko sa Indo, dahil ka mo magbalos sa minagibo ni maraot sa Indo. So, Christ invites us to take an extra mile in fulfilling the laws. Dahil sa na dapat malimitar duman. It's not enough to follow the law to the letter. Sabi nga ni kayan, God asked for more. Kaya sabi niya baga, I say to you, offer no resistance to one who is evil. Iyo, tinukdo sa Indo, na mata sa mata, ngipon sa ngipon, kung anong ginibo sa inyo, iyo man ang gibuhon mo sa iya. Iyo man ang balos na itao mo sa iya. Pero sabi kan kagurang na dae ka magbalos, asin maggibo nin maraot sa inda. Kaya nagtao ba ka siya digdi sa orinutan na example? Kung sampalon ka sa tuong pisgi, ipasampal mo man an sa ibong na pisgi. Nagibo na po nindo yan. Sinampal ka digdi, baluan na giraray nga digdi sa wala. God challenges us to make a definitive stand sa satuya pong buhay. Kung kita seryosong nagsusunod sa iya. If you are good, then be better. Mas pag-igion mo pa iyan kung ka nagigibo ning karahayan. And magibo pa nindakol na karahayan. Sabi nga ni kayan, if you are good, then be better.
and do more. Kaya, dai mantig sasabi siguro digdikan sa tuyang kakurang na magtugot na sa nakitang gibuhan kita nin maraot. Dai niya mantig sasabi, lalo na kita magbalos. Kundi, tig sasabi niya na sa mga siring kaining okasyon sa buhay niya to, kaipuhan po, na punduhon ta ang karatan sa palibot niya to. Naramdaman ko itong istorya. May sarong lalaki na iyo mananggad, sinampilong, wala tuo. Nagdulok sa sarong gurang, naghapot siya. Ano po ngayang gibuhon? Kutig para sampilong ngaya ako kay itong kaiwal ko. Sabi kan gurang, perang beses katabi sinampilong. Ano sa inyo ang sampilong? Dapang. Sabi kay itong lalaki, 49 beses. Sabi sa iya kan gurang, bumalik ka ngaya duman sa nagsampilong sa imo. Magpasampilong ka girarinin saro. Tanganing maging 50. Naka 49 na ngaya, mapasampilong pa ako saro. Ngata po ngaya, sabi kan gurang, so ika 50 ngaya, so kadangagan mo, sinampilong kang ibong-ibong, 49 beses. Dahil mo lamang sinalo, asin hinapot siya, tatig sa sampilong mo ako, tatig, tadapang mo ako. Gusto kan sa tuyang kagurang na, once and for all, let us stop violence and never try to take revenge sa satuya pong buhay. Tagusto niya, sa paagi kay ining mensahe kan Ebanghelyo, na makamtan po niya to an perfection. Asin sa siring na paagi, digdi kita mamimidbidan, na kita mga aki kan sa tuyang kagurangnan. Digdi ta mapapatutuohan ang sa tuyang pagiging Kristiyano. Amen? Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko, asinan sa indong atang, maako mandugod kan Diyos samang makakamhan. Ako un malugod kang kagurangnanan atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog yang banal simba. Diyos, namimibi kami, nahuli kan kakanon kan mga atang, asin huli kan sakramentong unyan, pinapakusog, asin binabago mo ang kamugtakan nin tawo, magtugot ka, na dai magkulang ang tabang kan mga ini sa samong mga hawak asin kalag. Huli kay Kristo na samong kagurangan. Amen. Ang kagurangan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoo, maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinapan, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon, alagad ang tawo hinimo mo sa lanawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos nangangalasan kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala,
magin kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-omaw sa imo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, kaya kairiba kan gabos na angheles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, banal, banalaan kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos asin kakan kay ni taynian sa puyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ini taynian kalis kan sa puyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon, kan Espiritu Santo. Girumdumak kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkabuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumdumas sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria, Virhen na ina ka Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaidtupa, nakapaggaya-gaya sa ibo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagporan mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos namang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit, ang samong kakanon sa oral daw, taong mo sa muya mo yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalanan, siring na pinapatawad niya mo, ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Bantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan,
siring man ang kamurawayan sa mga Yesu kapanahonan. Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hari paghilinga, ang sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan. Warasan sa iyan, katuninongan na simbang kaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay as sinagahada sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan, kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. umunyan, naihira sa lambang saro, ang inakong katuninongan. Peace be with you. Cordero, Pero kan kan Diyos Diyos. na nagpapara kan makasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan Cordero kan Diyos. Uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kaguranganan, bako akong maninigo, na ikamagdagot sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ang sakramentong ininusay sa pagbabanal ka sa imong simbahan. Tandakan ang mong mahal. Pinamay asin ang anak niya mo, inaako an sa imong hawak kasing dugo sa pagiromdom kan sa imong kaligtasan. Asin nagpapahayag kan sa imong kamurawayan. Bamibi kita.
Kagurangnan, siring kaining sa imong banal na komunyon na inako mi, na nagpapahayag kan pagkasaro nin mga paratubod sa imo, magbunga man ini kan pagkasararo sa imong simbahan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa indo kabos, lalong-lalo na sa mga naglingkod sa satuyang Santa Misa. Ang kagurangnan mapas sa ito. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Once raised to the silence, has given and gracious, sent you to us, O beloved Son, and always you have been the light of our souls, the light of our people, the flame in our hearts. Señor Santo Niño, give yourself to guide our people. Oh, hail you, King, forever. Filipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hands the world finds its rest. Proclaim your truth